Thukhente a lian 7. Gideon mite in Midiante zo. Tua ciangin Jerubbaal, Gideon a cihna le amah tawh a om mi khempeuh zingsangin tho baihin Harod tuikhuk gei-ah giahphual a sat uh hi. Midiante giahphual pen amaute kiang pan leilu lam Moreh mual kiang kuam sungah om hi. Topa in Gideon kiangah, amau khut sungah Midian mite piak nadingin nang tawh a omkhawm mite kei a dingin tam lua hi. Tua bangin tam lua leh kei tungah Israelte kisialin komau hatna hangin ka gualzo uh hi, ci kha ding uh hi. Tua ahih ciangin tu-in mite zakin tangko inla, lau-in a ling mi peuhmah a inn ah ciah un, ci-in, a ci hi. Tua ciangin Gideon in amaute ze-et hi. 22000 ciah kikin 10000 bang bek om lai hi. Tua ciangin Topa in Gideon kiangah, mite tam lua lai ahih manin tui gei-ah amaute paipih in. Nang a dingin tua munah amaute kong sinsak ding hi. Nang kiangah, hih mipa nang tawh hong kuan ding hi ka cihpa nang tawh hong kuan ding hi. Nang kiangah, hih mipa nang tawh hong kuan lo ding hi ka cih peuhpeuh pa kuan lo ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin amah in tuiphualah mite paipih suk hi. Topa in Gideon kiangah, ui in a liah bangin a lei tawh tui a liak mi peuhmah na tuam koih ding hi. Tua mah bangin tui dawn dingin a khuk dinsuk peuhmah zong na tuam koih ding hi, a ci hi. Tui a liak, a khut uh a kamah a tuah mi 300 ahi hi. Ahi hangin a dangte khempeuh tui dawn dingin khuk dinsuk uh hi. Tua ciangin Topa in Gideon kiangah, tui a liak mi 300te tawh nangmah hong honkhia in, na khut sungah Midian mite kong pia ding hi. A dangte khempeuh amau inn ciatah ciahsak in, a ci hi. Tua ahih ciangin amah in Israel midang khempeuh ciahsak a, a beelte le a pengkulte khempeuh uh a kem mihing 300te a khawlsak hi. Midiante giahphual pen amau khanglam kuam sungah om hi. Tua zan mahin Topa in ama kiangah, tho in, giahphual simin pai in, bang hang hiam cih leh na khut sungah kong pia zo hi. Ahi hangin na simsuk ngam kei leh na nasempa Purah tawh a giahphual nai uhah paisuk in. Tua ciangin amaute thugenna na za ding a, giahphual simin a kuansuk dingin na tha hong khauh ding hi, a ci hi. Tua ciangin a nasempa Purah tawh giahphual a om galkapte in a pualamah a galpanna munah a paisuk uh hi. Midiante, Amalek mite le nisuahna lam mite khempeuh kauphe bangin tamin kuam dungah om uh hi. A kalaohte uh simzawh hi lo a, a tamna pen tuipi gei-a sehnel omzah bang ahi hi. Gideon a tun ciangin mi khat in a lawmpa kiangah mang khat na gen hi. Amah in, ngai in, mang khat ka man hi. Midiante giahphual sungah mangbu ham tawh a kibawl moh khat hong tuksukin puanbuk hong ban a, puanbuk dengkha-in puanbuk puk a, puanbuk kilumletin leilakah kipha hi, a ci hi. Tua ciangin a lawmpa in dawngin, hih pen Israel mi Joash tapa Gideon namsau lo a dang hi lo hi. Pasian in ama khut sungah Midian le mihon khempeuh pia khin hi, a ci hi. Gideon in a mang le a khiatna a kigenna a zak ciangin Pasian bia-in a khukdin hi. Israelte giahphual ah ciah kikin, tho un, bang hang hiam cih leh Topa in na khut sung uhah Midian honte hong pia zo hi, a ci hi. Amah in mihing 300te pawl thumin khenin amaute khempeuh tungah pengkul le beel sungah meila a om beelhawmte a pia hi. Amaute kiangah, keimah hong en unla, a giahphual nawl ka tun ciangin kei hih bangin hih un. Kei le ka ompih khempeuh in pengkul ka tum uh ciangin giahphual pang khempeuh ah zong pengkulte tum unla, Topa ading le Gideon ading ci-in awng un, a ci hi. Tua ahih ciangin amaute in galvil a laih khit phet zan kim laitakin Gideon le amah tawh a om mi 100te giahphual nawlah hong pai uh a, amaute in pengkul tumin a khut sung uh a om beelte a sukham uh hi. A pawl thumun pengkul tumin beelte sukham uh a, a veilam khutun meilah tawi-in a taklam khutun a tum ding uh pengkul tawi uh hi. Tua ciangin amaute kiko-in, Topa ading le Gideon ading namsau khat a ci uh hi. Amaute a vekpi-in giahphual kimah ding uh a, a galte khempeuh uh kiko-in taikhia uh hi. Amaute in pengkul 300-te a tum uh ciangin Topa in a galte khempeuh a namsa uh tawh amau le amau kisat gawpsak hi. Tua ciangin a galte uh Zererah gei Beth-shittah ciang le Tabbah kiang Abel Meholah gamgi dong tai uh hi. Tua ciangin Naphtali, Asher le Manasseh minamte khempeuh sung panin mite kisamkhia a, amaute in Midiante a delh uh hi. Tua ciangin Gideon in Ephraim mualtung gam khempeuh ah kamtaite sawl a, Midian mite langkhatah hong kuansukin Beth-barah ciang dong luite hong la unla, Jordan zong hong la un, cisak hi. Tua ahih ciangin Ephraim mite khempeuh kisamkhia a, amaute in Beth-barah ciang dong luite la-in Jordan zong a la uh hi. Amaute in Midian ulian nihte Oreb le Zeeb a man uh hi. Amaute in Midiante a delh kawmun Oreb suangpi ah Oreb that uh a, Zeeb lenggah sukna ah Zeeb that uh hi. Amaute in Jordan galkhat Gideon kiangah Oreb le Zeeb lutangte hong paipih uh hi.